Hola, bienvenidos nuevamente a Cocinando con Luz. Hoy vamos a preparar en este nuevo video unas arañitas de pollo en caldito de jitomate muy ricas, una manera diferente de hacer el pollo, incluso para los niños, con calabacitas a la mexicana y un rico espagueti a la mantequilla. Esta receta la suelo preparar aquí cuando vienen algunos amiguitos o amiguitas de mis hijos que son aprobadas por ellos, que a veces no les encanta mucho el pollo en la misma versión, que si son flautas, que si son pollito asado. Esta es una distinta manera y está aprobado por los amigos y amigas de mis niños. Bueno, para el espagueti vamos a utilizar espagueti normal. Yo uso capellini porque es más delgadito y a los niños les gusta un poquito más. Yo solo hiervo con cebolla y un poquito de sal, nada más. Hay quien les echa un poquito de aceite o un ajito o un laurel. Yo es agua, sal, cebolla y la pasta. Ya que esté listo nuestro espagueti al punto como nos guste, yo solamente ocupo mantequilla y bastante ajo. Vamos a cocer nuestro espagueti, dejarlo aquí. Yo voy a hacer poquita cantidad nada más. Con nuestra cebolla prendemos y dejamos que solito se vaya cocinando. Para las arañitas de pollo son muy sencillas. Vamos a necesitar una pechuga desmenuzada, ya cocida. Guardamos el caldito para otra receta. Lo podemos congelar. Y un huevito o 2 huevitos dependiendo de la cantidad. Para el caldillo vamos a utilizar jitomate, un poco de chile guajillo. Este es un chile que no pica, pero si sus niños o ustedes son muy sensibles al picor, este lo podemos omitir. Un poco de orégano. Necesitamos cebolla y un diente de ajo y un poco de sal al gusto. Para las calabacitas de la mexicana es muy sencillo. Calabacitas en cubitos, en rodajitas, como a ustedes les guste. Un poquito de cebolla picada y un poco de jitomate picado, sal al gusto. Nada más. Esta receta yo usualmente la hacía simples arañitas de pollo, así las servía, pero después me di cuenta que necesitaban un poquito más de sabor, así que decidí agregarlas a un caldillo de jitomate y eso encantó aquí en esta casa y espero que a ti también te guste. Primero que voy a hacer es agregar el pollito que tenemos bien desmenuzado con un huevito solamente y vamos a revolver. Ya que tenemos el pollito con nuestro huevo, bueno, en un sartén bien caliente, vamos a empezar a freírlas. Yo utilizo este aceite que es Vita. La verdad es un aceite de soya. Para mí, para freír, este está perfecto. Porque bueno, hay quienes ocupan el aceite de oliva, pero a mí el aceite de oliva me gusta más en crudo y cuando es pequeñas cantidades. Cuando hay que freír, intento utilizar ya sea de canola, de soya, de alguno otro un poco más económico. Listo, con nuestras manos bien limpias vamos a empezar a hacer unas bolitas con nuestro pollo. Podemos agarrarlas así y empezarlas, ya que las tenemos de esta manera, de este tamaño, el tamaño que ustedes gusten, van directo al aceite bien caliente. Ya tenemos aquí en el sartén, se están friendo nuestras tortitas de pollo, unos aproximadamente 3-4 minutitos por lado para que se alcance a dorar, un poquito menos. Ya ustedes van viendo dependiendo el doradito que gusten. Mientras vamos a hacer el caldillo. En nuestra licuadora vamos a poner nuestro jitomate, nuestro chile en el caso que quieran, puede ser chile guajillo, puede ser cualquier chile seco. Un poco de orégano, un poco de cebolla nada más. Tip para pelar los ajos. En una tabla ponemos nuestro ajo, un cuchillo y pegamos. Un poquito de sal y agua al gusto. En este caso, dependiendo del caldillo que cuánto queramos. Ya tenemos listo nuestro caldito. Ya que están nuestras tortitas ya doraditas a nuestro gusto, vamos a retirarlas por completo para poder poner en este mismo aceite a sofreír poquito este caldito
y después volvemos a incorporar las tortitas aquí al caldillo. Ahora vamos a hacer nuestras calabacitas. Aquí sí ocupo yo aceite de oliva porque no es mucho, es solamente un poquito para empezar a dar saborcito. Ponemos nuestro aceite, que se caliente nuestro sartén. Ya que retiramos nuestras tortitas en unas toallitas absorbentes para que absorban un poquito el aceite, ahora sí, en este aceite que sigue calientito, vamos a poner nuestro caldillo a sofreír. Ya está nuestra cebollita un poco doradita por lo que vemos. Agregamos nuestro jitomate a que suelte un poco de su jugo, no mucho, y la calabaza, porque la calabaza se cuece muy rápido, así que no necesitamos mucho tiempo, más que muy poquito. Vamos a ponerlo así, vamos a mover y vamos a bajarle la lumbre y dejar tapadito esto por unos minutitos, mientras vamos al espagueti. Ya salió nuestro espagueti, ya está listo al dente. Entonces el siguiente paso es nuestra mantequilla y nuestro ajo. Vamos a incorporar la mantequilla a nuestro sartén bien caliente para que esto va junto con el ajo, para que empiecen a agarrar sabor ambos. En lo que se calientan, los dos empiezan a soltar sus jugos y aquí es donde vamos a poner el espagueti. Está empezando a agarrar un colorcito un poquito más dorado nuestra mantequilla y es justo ahí donde lleva el espagueti. Vamos a bajar un poco el fuego y empezamos a mover el espagueti para que se incorpore el sabor del ajo y de la mantequilla. Y aquí vamos a agregar al gusto, quien quiere ponerle pimienta, quien quiera ponerle un poquito de hierbas italianas. En el súper venden muchas hierbitas como ya mezcladas. Y por favor síganme en mi Insta, porque ahí les voy a empezar a poner tips de cuando voy al súper, de lo que compro. La verdad es que es muy sencillo, lo encontramos en cualquier súper, en cualquier tiendita. Entonces síganme por favor en mi red social, porque ahí voy a empezar a compartir mis compras. Con un poquito en tu manita, no es mucho, simplemente para que dé un saborcito distinto y no solo sepa a ajo y mantequilla. Dejamos sofreír y revisamos nuestras calabacitas y nuestro caldillo. Nuestras calabacitas ya están en su punto. Aquí yo ya podría apagar el fuego y seguir. Hay quienes le pueden poner un poquito de queso, dejamos tapado y va a gratinar. Así es como yo aquí las voy a hacer. Yo lo desmorono así, lo dejamos tapar con su mismo calorcito en lo que están los demás y listo. Por otro lado, nuestro espagueti ya está listo, ya lo apagué, van para poder servir. Vamos a regresar las tortitas al caldito. Ahora sí, listos, vamos a emplatar. Ya están nuestras calabazas, nuestro espagueti y nuestras tortitas arañitas de pollo. Cuéntenme ustedes cómo le podrían acompañar. Yo así lo acompaño, pero si ustedes lo acompañan o lo hacen de distintas maneras, pónganme en los comentarios, mándenme un mensaje o algo para poder tomarlos en cuenta y a la siguiente receta poder hacerlos. Vamos a poner nuestras calabacitas con el queso. Servimos. Enseguida nuestro espagueti, que quedó delicioso a la mantequilla, lo vamos a servir de guarnición. Quedó súper rico. Y por último vamos a poner nuestras tortitas o arañitas de pollo y al final vamos a poder poner un poquito más de caldillo si es de nuestro gusto. Listo, ya quedó emplatado aquí nuestro platillo. Estas son arañitas de pollo en caldillo de jitomate.
con sus complementos, calabacitas a la mexicana y un delicioso espagueti a la mantequilla. Pero si ustedes lo hacen o lo hacen distinto, por favor etiquétenme y mándenme mensajes, mándenme sus fotos para poder compartirlas, y espero que esta receta les haya gustado. Y bueno, esto fue todo por hoy. Recuerden que todas las semanas, todos los viernes vamos a estar subiendo un nuevo video con una receta sencilla, fácil y deliciosa. Así que por favor síganme, suscríbanse, denles like y comenten cualquier cosa, mándenme su foto, o si hacen la receta díganme qué les pareció.